Hola, buenos días. Estoy aquí en los mollados de la Pobla de Caramón, un macizo impresionante, natural, y que me ha impresionado después de casi 15 años sin volver a pisar esta cima. En este pico se puede divisar una magnífica vista de toda la conca de Ódena, sus polígonos, sus pueblos, ciudades, Igualada, Vilanova del Camí, Ódena, etcétera. Y desde aquí quiero que admiren ustedes mismos de la belleza que estoy disfrutando. La subida es un poquito dura, pero hay tramos fáciles y tramos difíciles. Pero he disfrutado como un niño pequeñito. Solo me faltaba chupete. Es impresionante, ¿eh? Y con 42 años que tengo, he podido. Es que la fuerza de voluntad nunca hay que dejar de creerla en uno mismo y de verdad que ustedes vean mismos, mira, todo es maravilloso. Y desde aquí quiero hacer una reflexión. En estos tiempos que corremos ahora mismo, en tiempos estos del coronavirus, del bicho, que hay muchas cosas raras que se dicen y que son ciertas y algunas que son desconocidas o inciertas, pues yo tengo mi teoría. Aparte de estar cabreado tantos meses y con el toque de queda, con el cierre perimetral de las provincias, de las comunidades autónomas, todo esto, pues la vida está para disfrutar, aunque hay muchos días que uno te levantas y cuando tienes limitaciones de movilidad, pues te afectan muchas cosas, porque piensas que una parte de ti no rinde como tenía que rendir, porque la familia que está en otro punto de la provincia o otro punto de la comunidad autónoma donde uno vive no se puede ver, y entonces eso genera un poquito de agobio dentro del cuerpo, y ya el ser humano ya no está bien, está enfadado, está cabreado, más tenso, y aunque por dentro quiere estar bien, por fuera se ve que no, ya no se puede disimular. Ahora mismo el ser humano podía ganar el Oscar al mejor actor, porque cada día tiene que hacer el mejor guión de su vida. Pensar cómo lidiar cada día de esta maldita pandemia. Días que no estamos